Ko te rōpū haka Māori Cultural Experience ka auau te rere ki Amerika, ki reira whakanahau ai i raro i tētahi tūhonotanga ki te iwi Seminole i Florida. He whakawhitinga ahurea e whakanui ana i ngā āhuatanga ōrite ki waenga i te Māori me ngā iwi taketake, arā, ko ngā kōrero tuku iho, ko te reo, ahurea anō hoki. Ā, i tēnei wā, kei te whakamahia te kaupapa nei hei whakatairanga i ngā mahi tāpoi a Tainui. Hei a Herewini Waikato nā kōrero. He whakakitenga taukaea Māori ki te iwi taketake o Florida. Mīharo katoa mātou o Haka Māori Cultural Experience. Kua hoki mai mātou ki te whenua o te iwi o Seminole ki Florida. Visiting Polynesian countries, you know, the water connects us all. So it's good to, you know, to learn the similarities, the differences we all have um, by visiting with the, the Maori people. I tēnei rangi e tirotiro haere ana te tira haka i ngā reporepo, i te whare taonga hoki o Atātaki, i te whenua tāpui o Big Cypress. Kua noho te iwi ki konei hei karo i ngā whiu a te hunga tauiwi o Amerika. We used to have a clan for almost every plant and animal out here. Kei konei mātou mō te whakawhiti ahurea. He orite te hītori. Raupatu, tata ngaro te reo, whawhai ki te kāwanatanga, engari kei konei mātou kia kōrero tahi me pēhea te whakaeke ki mua. Legends, cultures, traditions, songs, language, medicines started to become lost. The idea of when it was first started was to bring back the knowledge to the people within the Seminole Tribe of Florida. Here today in 2023, it is a place to come learn about the Seminole culture, the Seminole history. Tino tauira rātou ki a tātou te iwi Māori, ana ko rātou anō e whakahaere ana i ō rātou ake oranga, tō rātou ake whare taonga. And all the claw marks of the panthers. Ko tā te rōpū haka Māori Cultural Experience, he hāpai hoki i ngā mahi tāpoi a Tainui. Kia tākiri tū te kōrero ki te ao, ka whai hua nui pea a Tainui i tēnei tūhonotanga ki te Seminole, he iwi whai rawa tata ki te 12 pīriona tāra te wāriu, i ōna whare petipeti me ana pakihi manaaki tangata, mahi tāpoi hoki. Ko te rautaki, ka haramai rātou ki Aotearoa hei te tau e heke mai nei. Kia pā e te whenua, kia kite i ngā maunga, ngā awa, kia hongi i te iwi, kia pūria ngā hau o Aotearoa i runga i a rātou. Āpōpō ka haka te tira Māori nei i te kēmu NFL a ngā aihe o Miami. Heroni Waikato, Te Ao Mārama.